Рустам Ниязов военнӧйяс семьяысь. Чужис Байкалсайса неыджыд карын. 90-ӧд воясӧ Мирнӧй станциялӧн гарнизон лыддьысьліс медбурӧн. Батьыс век вӧлі примерӧн, вына да кывкутысь офицер. И сылы коркӧ ичӧт Рустам шуис: «Ме кӧсъя лоны тэ кодьӧн, военнӧйӧн». Он рос с первого дня своего в окружении офицеров. Рустам быдмис офицеръяс пиын. Офицер — налы честь кыв абу вывтіасьӧм. Сетін кӧ офицерлысь кыв, тайӧ законысь вылынджык. Сійӧ ставсӧ кывліс, оліс таӧн. Бӧрынджык Ниязовъяслӧн семья локтіс Комиӧ. Рустам велӧдчис йӧзкостса дипломатия лицейын, ворсіс футболысь. Но аслас мӧвпысь эз лэччысьлы. Пырис велӧдчыны Михайловскӧй военнӧй артиллерийскӧй академияӧ, помаліс отличиеӧн. Он был в глазах товарищей, был большим человеком, с большой буквы. Кытчӧ кӧть эз веськавлы, петкӧдліс асьсӧ медбур боксянь. Курсын сійӧ пыдди пуктісны пыр ёртъяс и велӧдысьяс, вӧлі, кыдз шуласны, ыджыд мортӧн. Сыкӧд век сӧветуйтчисны, мыйкӧ век юавлісны, корисны отсавны, и Рустам некодысь эз ӧтдортчыв. Академия помалӧм бӧрын Рустам муніс служитны Астраханскӧй областьӧ, Знаменск карӧ. Боевӧй машиналӧн том командир быдтор кӧсйис тӧдны техника йылысь. Водзын вӧлі учениеяс вылын, а сэсянь веськыда муніс спецоперация вылӧ. Для него это было обязательным. Тайӧ вӧлі сылӧн могӧн, олӧмӧн дорйыны страна, кӧні тэ быдмин. Ме век челядькӧд сёрнитлі, висьтавлі, мыйсянь заводитчӧ чужанін. Гогольлӧн тӧдчана кывъяс «Тарас Бульбаысь» Рустамлӧн кывкутӧм вӧлі йитчӧма буретш сыкӧд, мый мирыс гӧгӧрбок татшӧм жӧ сӧстӧм, кыдзи сылӧн лов. Мариуполь, Херсон, Харьковлань мунӧм. Рустам Ниязов ветліс фронт пасьта, лыйліс противникӧс, отсаліс водзӧ мунны миян войскалы. Сылы кӧсйисны сетны Мужество орден, но эз удит босьтны. 22-ӧд вося июль 18-ӧд лунӧ сылӧн дивизионӧ уськӧдчис диверсионнӧй группа. Медым сувтӧдны найӧс, гвардияса лейтенант петіс противниклы воча. Ӧтнас погибнитіс. Я думаю, что когда он получил сигнал, что диверсионная группа... Ме гордитча пиӧн, сійӧ менам герой. Мездіс олӧмсӧ йӧзлысь, личнӧй составлысь, военнӧй техника. Вӧлі повтӧмӧн, честнӧй офицерӧн. Ме чайта, кор тӧдмаліс, мый пырис диверсионнӧй группа, эз кут дыр мӧвпавны. Шуис найӧс быть сувтӧдны, мед найӧ эз уськӧдчыны личнӧй состав вылӧ, и вӧчис ставсӧ колана ногӧн. Мездіс олӧмсӧ офицеръяслысь, салдатъяс да сержантъяслысь. Рустам Ниязовлы вӧлі сӧмын 25. Спецоперация дырйи аддзывліс уна тор: киссьӧм каръяс, ВСУ-лӧн лыйлӧм и мирнӧй йӧзӧс, кодъяслы коліс отсавны. Рустам висьтавліс ёртъяслы, мый век кутас тышкасьны нацистъяскӧд, вӧчас ставсӧ, мед матыстны победа. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Дмитрий Булаев, Дмитрий Ведерников, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал.